Khagemba ingso lisinga changa mauda tarettagi lisinga satuk yankai ni thoi phawa sahi yankai manga subna pan khiba Manipur gi maidingu athoiba ningthau singi marakta amani aroi boina kanglai pakta khwaitigi lai matik mayai senba ningthau asi ibadau Khagemba na oikhi ibadau Khagemba gi asingmo mamingna sana hi honba amadi pori ningthau hanba kawi maidingu Khagemba saina khagi leipa ki tamthira mihat pa saing jaba mi bu hing na chaba ngamba maidana hingsa bu hat khiba maidingu muyambagi amadi magi loinabi sabong bigi masanu pa alne maidingu Khagemba gi masimanaw ohum lay manaw ani edudi singsong ba amadi sanong ba haina kawi maidingu Khagemba gi matamda saina leipa ki Yunnan province talandaki Chinese land passing Paraktuna Maitrabakta Puraktuna Tabak Suhanki Ibudau Singna Sina Lebaku Khagi Lebak Haina Kongarami Khagi Lebaku Land Mighty Pibungami Haiduna Lebak Miamna Ining Tawu Khagi Ngamba Maidingu Khagemba Haiba Mingtola Sipiki Maidingu Khagemba gi matamda Kanglai Paki Maru Oiba Lam Singda Semut Sagatpagi Tabak Tauki Sana hiuhonba pori ning thau hanba kauringai matamda mahangna kanglai paki lamit tumit kaithil sing amati tu khong mayam ama tengduna sewat sagat pa hauki maibam leikai kaibong hari mafam asida ibadau Khagemba gi khubam leiriba asi ibadauna kangla thagi laglaga kanglai paki tongan tongan mafam kharada konung sengwatuna leiba ngakhi mafam khara pallabada sagol tongba amadi Kiam Gaida Maru Oina Maibam Lekagi Kaibung Hari Wapam Mashini Kaibung Hari Wapam Mashidi Ibadau Khagemba na Iroiloine Hiri Kondana Lai Ninaga Laki Wapam Ni Haiduna Puyada Yaudana Ngashi Sulaidi Ibadau Khagemba na Kupa Changaga Lai Ningduna Hiri Kondana Laki Wapam Mashibu Khagemba Laikol Haiduna Ngashi Pawa Lady Washini Mafam Mashida Magi Masa Lai Oina Khanakhiba Sana Wapihal Taibang Khaiba Laiwa Haiba Haina Kawa Masa Phangjaduna Lai Kuwam Taseng Laiba Mafam Mashibu Khagemba Laikol Haujik Haujikna Kaibung Haina Miyamna Khangnariba Mafam Masini Ibadau Khagemba gi Lai Oina Phangjakhiba Macha Sana Wapihal Taibang Khaiba na Matamgi Singchat Suraktuna Singmang Nakhi Singmang Nakhraba Matungda Ibadau Khagemba na Sana Wapihal gi mitam sel ahing muna koru saduna amadi magi sangai wangoi de saduna magi mitam langsinduna thamkhiba mafam asibuni hauji wangoi de leiriba laining thau sana mai sangdelasi laikolasi hauji ibadau Khagemba thawal lupna segwat sagatuna Manipur State Assembly na masak khangduna historical site haina resolution pass tawduna hauji na The Manipur Ancient and Historical Monument and Archaeological Site and Remain Act 1976 ki makhada protected area am oiduna leiriba sini Ining thau Maharaj Buddhachandra gi matamna mana yathang piduna hauji leiriba laisang asi maningda wana ibutau Khagemba gi khum hana sarami hai kona thangda sana khungnang amadi khungnang bot manungda leikraba laisang asina Kubam Oirami Matunda Sana Konang Amadi Konang Bot Kinakanda Amuk Sadana Haujikna Mangda Chao na Sadan Lady Basini Ibadau Khagemba Kon Mopamda Ninba Langba Yadi Maramdona Kumai Harau Toba Matam Amadi Mishi Mina Tholakpada Magi Mapada Pijang Amadi Michael Ama Ngasi Phawa Khanari Lamtagi Ahan Mathangi Namita Lamnam Sigamadi Lebak asigi miyam laktuna haikat lekat tamduna sahi amagi awana tagadaba mayamdagi kannanabagi damakta ibadau Khagemba gi khubam asida thongni jai khurum jai akoibagi mafam asi mangsang kai haina chauna lerami kona thangda namun turen tawbadagi wangma oinaduna mafam asina Khagemba Laikol haina khangnaribani adum oinamak hauji sembalakliba khubam asidagi Zarana mitar yang kayung purom karum na chalaga leiba
sana khongnang lupa khongnang horiba mafam masigi awangda ibadau Khagebagi sana sangai lerami hai sana sangai nokporomdana Khagemba nungjel haina ikol ama lerami hai ikol asigi hek awangda imoinu ikol sanagi thamban satpa ikol amasu lerami hai maramaduna ibadau Khagebagi khwairigi maru oriba khobamasi hauji laikol asidagi kharomda lariba sana khongnang lupa khongnang horiba mafam asini haina ahal laman singna thajanari khang hairaba ahal laman sing amadi Khagemba langjai amadi ariba matamgi lairik kharadagi reference logjaraga section na semjaba video asi asoi angam yarum labasu leibak miyamna ngakpinaba amadi sumthok chanabagi tanja adusu pibinaba khurumjari